Mialatsigny aminareo tandrignesa zay teny. Koragnan'olo be fa tsy koragnanjazahely. Mitondra hafatra amina antefa amin'olo jiaby. Na soferina posy zegny na soferina bajaji. Indreto za mitodika aminareo magnangy. Falalava izy ataonareo mavandivandy. Ataonareo tsy mafatoky salakady mampirafy. Tsy zay tampirafy fanareo mampitapy. Aza megnatsiny za ko mahola. Fanareo vaizy tsy telalatsy sy vola. Antegna mba magnoatra magnantsoela amina labe. Izy tsy acceptenao koa tsy orange money. Anareo mitretre fa zay maditry. Tsy zay maditry fanareo mitangatry. Avoa sorti hely miboaka fotipe. Maintikintigna aby miboaka dila be. Mama sauce magnadima magnano ny ataony. Magnotioty labandy fa mira cyclone. Ny bogosy magnano fo na tsy mahay misoma. Tsy kigny ndraiky zegny fa izy mila vola. Mikaiky anao amin'ny telefony badinao messagerie. Anao fa vasira edy nefa raha irenan'ny batterie. Anao fa tapakevitra izara materio. Nefa zigny tamjigny problème na réseau. Fa ity teny kela tsy pamlela. Na avy zegny na boka diana. Vadinao kafatie azankadalegny jery. Tsao maratra fonazy mitanjary mamporiry. Ameza safosafo tamtavy mahafapo. Si atsiakaria diaka zegny aza totoro. Agnanaova sangisangy amplis kidikidy. Fa zegny tsy vangegna ary tsy hitanao ambidy. Ary za koa mitodika amitsika mpianatra. Na le boka atsimo na le boka avaratra. Aza varigna amin'ny libaliba ndraiky rendrarendra. Fa aizagna ampidiry diplomenao alefa. Misy ny sasany tsy afaka BPC. Mitomagny seconde spéciale ampidirigna amin'ny lycée. Izy ka mama mandeha par sens. Izy tsy mandeha par sens fa anao sorogna ambiance. Miseho agnaty saly meky hitan'olo tsara. Pegny maquillage tsy miala agnaty sary. Olo mirasa fe izy tegna agnambonota. Tsy fahaizagna anazy fizy vadina prof. Ray aman-dreny matoky fa zanany mahay. Satria mahazo note tsara fa izy ka mirasa fe. Ary masampoera fa zanany magnano étude ensemble. Mampalahelo anefa izy magnano étude ensemble. Mialatsigny koa zara iteny regnin'olo maro. Feona manokana ty tsy misy fangaro. Fa ity misy question poseko aminareo. Ino mampiavajirin'olo kofa miasa bureau? Tsy viavy tsy lalafa olo jiaby avony zegny. Magnano sefoely izy kofa mety tavandregny. Olo tsotra isanandro mira olo mangatsiaka. Kofa miasa bureau izy mivadiky masiaka. Misy ino mako, misy raha tsy pare. Kay mampivaragnotsagna ny mentalité. Demande diplôme toko ivaly vola ndraiky. Tsy mety vity zigny ndraiky maty togno araiky. Mampitseky zay mpianatra raha rany bureau. Salakady mampitsioka mampangatry stylo. Kofa avy lera ny fangalagna ny billet d'entrée. Na ino excusenao tsy mety noanjare. Volambolagna mafonja be mahazo anao aminjegny. Amboara 500 anao kadigna tsy mipegny. Voavolagna mivity zisaka mitendrombolo. Indrindra zay zanak'olo boka ambanivola. Bro mibiagna 8h fariparatsy ny demi. Bigna afindro 11h fodindro midi. Kajo midoko antana anao tsy mety voakaribo. Ko mahevoka avako ndraiky anao tanjare mahimbo. Mahitanao vari sorandro feno pli. Mira irdeb na film Bruce Lee. Amiagna mbola tsara ro divo tsy amaly. Sakindra ny mamaly feo mira agnaty bokaly. Magnano misy ratrapegny ro kofa parese. Ko mitady raha important ataondro tsy sake. Azafady raha misefa digny cuisine. Iro magnano erreur anao ndraiky diran'ilay giny. Mpanoratra Kennedy Savio.